Tub Ncawm Npas tuaj ua dab txaus rhiab txaus ntshai. Es zoo siab thiab kuj ho nyob zoo thiab tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg, tsoom mloog sawv daws huv tib si ua ke dua thiab. Peb rov qab los sib ntoog mob, rov qab los sib cog pias, rov qab los ntsub hais dab neeg dab ua ke dua. Es txawm li cas los kuj ho zam txim rau kuv Kaus Loos thiab. Nco nco nej sawv daws kawg, niam npua mob daws xwb rov qab los mus ntsub lub me suab dab neeg. Es thov sawv daws thiab ho zam txim thiab mog, txawm hais tau phem thiab zoo, hais tau ntxhib thiab hnyav los pab txhawb nqa kuv Kaus Loos thiab. Es txog ntawm no yog muaj tuaj ntawm ib tug kwv, nws kuj hais tias nyob rau xyoo 2005 nce mus rau xyoo 2006, 2007 mus rau 2008 no, thaj tsam li ntawm peb lub xyoo, mas peb pab tub hluas ntawd peb txawm sib sau tau ib pab tub Ncawm Npas. Nyob rau ntawm peb pab tub Ncawm Npas ntawd ces muab hais lo lus tas nrho tias peb cov coob puav leej ncaws tau ib yam xwb, tsis tshua keeb pes tsawg. Muaj ib yawg, yawg ntawd mas lub npe ua Nyiaj no, yawg kuj me aiv tsawv thiab, tus neeg los kuj yau peb thiab. Kev ncaws pob nws ho khiav nrawm me ntsis tuaj los muaj zog tsis tsawg, kev yug pob los kuj yug tau zoo. Kuj ho muaj ib pab thiab, puav leej yog peb pab ntawd thiab, tab sis muaj lawv plaub leeg ho nyob rau lub zos tom ntej zog. Mas mus ntawm peb rau lub zos tom ntej zog no mas thaj tsam li ntawm 4 kis lus kev los mus rau 5 kis lus kev xwb. Nyob rau nruab nrab tshuav ib co me hav zoov los mus rau me nyuam hav xyoob ces quas nruab nrab lawm. Ces peb lub zos yog lub zos loj, ho lub zos tod yog lub zos me. Tiam sis mas peb ob lub zos no ces puav leej sib koom los mus ncaws pob ua ke na, peb cov tub hluas na. Ces lub zos sab tod muaj lawv plaub leeg, muaj ib yawg, lus Hmoob mas hu ua Txhim, tiam sis mas feem ntau ces peb hu ua Xim. Xim ces ho yog Nyiaj tus phooj ywg zoo zoo thiab, nkawd ob leeg ho ncaws tau pob zoo tsis tsawg thiab ncaws pob sib nkag. Txawj khiav pob, txawj sib yug pob, txawj sib xa pob. Mas txhua txhua zaum kev ncaws pob mas yog tias Xim tsis tuaj, ces peb niag npawg Nyiaj ntawd yeej tsis kam ncaws li. Ho yog tias Nyiaj tsis nkag, ces Xim yeej tsis kam ncaws li thiab na. Thaum ntawd ces peb ncaws pob heev heev tshaj plaws li na, hauj lwm hauv vaj hauv tsev yeej tsis tshua los pab niam pab txiv li lawm ntag. Ho thaum no los ntawv peb yeej tsis kawm li lawm thiab, peb mus ncaws npas los ho tsis ncaws ua si thiab. Npaj mus ncaws twv nyiaj xwb ntag, pab tom thiab pab tom no hais nqi haum ces ncaws yuav nyiaj. Kuj ncaws tsis ntau, sawv daws txom txom nyem, tab sis muab li ntawm 100 txhiab mus rau tsib rau caum txhiab, ib leeg li ntawm kaum tawm txhiab ntawd sib sau mus ncaws pob. Peb ces sim neej no thiaj txawj quav pob tshaj plaws li na, ib hnub no mas ncaws txog ob lwm peb lwm li ntag lauj. Hais haum ces ncaws xwb, hais haum ces ncaws xwb. Yeej ncaws yuav luag txhua hnub li na, hauj lwm niam thiab txiv yeej tsis los pab lawv ua li. Lub sij hawm ntawd ces Nyiaj txiv mas cem cem peb tshaj plaws, Nyiaj txiv tsis nyiam cov neeg ncaws npas. Peb mus ncaws npas thaum twg, yog tias peb los rau ntawm Nyiaj txiv ces Nyiaj txiv yeej cem peb na, nej cov tub hluas ntawm ko na. Tsis yog hais kuv tus xwb, Loj Xov hais nej sawv daws huv si, kuv yeej paub hais tias nej niam thiab nej txiv yeej nyiam ib yam li kuv thiab yeej dhuav ib yam li kuv thiab. Nej mas tsuas pom sib sau ib pab ib pab no mas tuaj mus ncaws npas ib hnub ib hnub, nej tiv tshav mas txhua txhua tus mas dub nciab nciab npaum li pub thawj hlawv theej xwb na. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev tsis los nrog niam thiab txiv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, hais txog kev ncaws pob yeej tsis txwv nej thiab. Tab sis yuav tsum ncaws kom muaj caij muaj nyoog thaj tsam li ntawm 5 moos rau 6 moos hauj lwm los mus kom txog li 4 moos yav yuav tsaus ntuj ntawd, nej mam mus ncaws. Tsis hais nej, nej ncaws li cas lawv yeej pom zoo ntag. Txog muaj kev sib tw ncaws pob li ub li no, muaj kev sib tw noj tsiab peb caug lwm tsav lwm yam, nej mus ncaws peb tsis hais nej. Tab sis nej mas sawv ntxov tsees xwb mas huv yus txawm sib hu xov tooj zom zaws mas twb tsis noj tshais tas nrho mas txawm sib nqa khoo nqa ris khiav rau nram tshav npas lawm tag lawm. Yawm Tsheej Qas tav su nej tias nej mam lawv qab tuaj ua teb no ib chim ces nej cia li tsis tuaj li lawm thiab. Nej tus xeeb ceem li no peb tsis nyiam kiag li na. Mas peb niam thiab peb txiv los yeej cem peb kawg nkaus li thiab, tiam sis mas tus cem tshaj plaws ces yog Nyiaj txiv. Peb cov mas tsuas cem peb xwb, hais txog cov phooj ywg na ces lawv kuj ho tsis yws lawm. Ho Nyiaj txiv mas ntxub peb txhua leej txhua tus tag nrho, Nyiaj los tsis kav tawv tag nrho thiab. Nyiaj tias, niag laus lawm tsis qhaub cai, niag laus lawm npab nauj tsis qhaub xeem qhom, kav liam puas chawj tsis quav ntsej. Peb ces peb yeej tsis quav ntsej li ntag, peb nyob ncaws pob los mus tau ib nyuag ntu thiab ces Nyiaj txiv Mob mob nyiaj txiv ho tuag lawm lauj. Thaum nyiaj txiv tuag tas nrho los mus tau ntshe peb lub hlis rau plaub lub hlis ntawd, Sim Neej no mas thiaj txawj liam tiag tiag, txiv dai ncuv rau ntawd na, thaum nyiaj txiv tuag na, mas haj tseem sib tham qhov kev muaj ncaws pob xwb lawm, sib yaum daws kev muaj ncaws pob thiab xwb. Mas thaum nyiaj txiv tsis tau tuag no mas nyiaj txiv cem cem ces thooj li nyiaj kuj ncaws pob zoo thiab hais lus zoo thiab. Tiam sis mas nyiaj cem cem peb pab niag thaum uas peb ncaws pob rau hauv peb ncaws tsis tau na. Peb ncaws tej thaum peb plam lawm mas nyiaj cem peb mas cem tsw quav txhi xwb no, ces nws ntsej muag dev ntsej muag dab los cem mas nws cem cuag li hais tias nws ib leeg yug lub pob hauv xwb. Mas cem heev lauj, ib txhia uv tsis tau ces yeej khiav tag lawm. Mas thaum ntej mas nws cem peb pab xwb, nws kuj ncaws zoo thiab tsis tshua lim hiam rau pab tod thiab. Tiam sis los rau thaum no ces nyiaj txiv tuag tag. Muaj ib zaug peb txawm mus ncaws nrog ib pab Hmoob thiab nyob rau lub zos tom ntej tuaj ncaws nrog peb. Ces nyiaj thiab rau ib tug tub ncaws pob tog tod txawm los mus sib qhaib ko taw ces nyiaj ntog. Teb ntawm nyiaj sab tes xis lub lub tshib ces plam plaws txhaum kiag lawm lauj, txhom cees rau tog nrad lawm ntag. Nrad lub tshib tog nrad ces qhov niag nqaij plam qhov niag qib txha ntawd sib dhas ces tshwm plaws rau nrad. Nws tsis tshwm rau sab nraud, tab sis mas nws thawb cov niag nqaij hauv tuaj na su vooj tag txawm li ob ntis, txhia niag tes ces lem cees lawm lauj. Yawg ces pw da luam ntawd lawm xwb, tes tsis muaj zog li lawm ntag. Sawv daws mam sib tw los muab yawg nqa los rub tes rho, nqa mus rau tim tsev kho mob, thaum kawg tog tod lawv tsis lav hlo li. Ces nyiaj niam cem cem peb tshaj plaws ces peb sib sau nyiaj mus kho nyiaj txhais tes ntawd. Kho tes tag los mus tau ntshe li ntawm plaub tsib lub hlis xwb, nyiaj rov los mus ncaws npas lawm thiab. Nyiaj niam thiab mus rau nyiaj cov tij laug, rau nyiaj cov muam, yawm yij yeej hais tsis tau nyiaj li lawm. Mas thaum no mas peb ncaws npas los kuj ncaws npaum thiab, qua dej qua cawv los kuj qua npaum thiab, peb tsuas khav tias peb yog tus loj. Nyob rau ib cheeb tsam ntawm peb nyob ib cheeb tsam yeej hais ncaj qha tias peb pab, yog pab ncaws tau zoo me ntsis na, mas sawv daws yeej ntshai nyiaj thiab ntshai Xim nkawd me ntsis thiab, nkawd yeej nrov tsis tsawv hais txog kev ncaws pob. Dhau ntawd los mus ces tes zoo thaj tsam li ntawm plaub tsib lub hlis xwb lawm rov los mus ncaws thiab ntag. Mas thaum no nyiaj ncaws lim hiam lawm thiab na. Ncaws ces qhaib tes los kuj qhaib tes ho xu lub tshib los xu lub tshib, ncaj taw tshum taw, ncaj tes tshum tes li lawm ntag. Sib cav nthawv nthav mas npav ntaus xwb ntag na. Thaum no mas nyiaj nyaum tshaj plaws li lawm thiab lauj, niag me aiv tsawv tsis kav nyaum tshaj plaws. Los mus rau zaum ntawd ces peb txawm mus ncaws nrog ib pab thiab, pab ntawd no mas ho yog neeg laus lawm. Yuav kom los laus kuj tsis laus, tiam sis lawv ho yog neeg muaj poj niam lawm na. Ces nyiaj thiab los mus rau ib tug tij laug los nyob rau ib lub zos sab tod thiab txawm ncaws ces nyiaj khiav mus hu lub pob ntawm nws ces nyiaj tib lub tshib ntawm nws xub ntiag, nws ntsuj nrov es ntog nrov poog rau hauv. Ntsej muag daj tag, lawv sawv daws kuj hais rau nyiaj tias nyiaj ncaws lim hiam dhau lawm, nyiaj tsis quav ntsej li ntag lauj, tav tho tog rau ub rau no, kev ncaws pob na, yog tsis pub raug li cas, tsis yog kuv txhob txwm na. Tiam sis mas peb sawv daws saib mas yeej yog nyiaj txhob txwm na. Thaum nkawd mus sib txeeb lub pob ces nyiaj tib lub tshib mus rau nws hauv siab, yog ntog nrov poog, yog ntsuj es hauv, yog sawv los, yog txawm hais rau nyiaj tias, Ub, me kwv, txhob ncaws pob lim lim hiam li koj mas, ncaws pob kom zoo me ntsis me. Peb ncaws no yeej ncaws yuav nyiaj tiag, tab sis mas peb tsis yog ncaws ua yeeb ncuab lawm. Peb ncaws kom zoo, o kom mlas kaim xwb, me ntsis me ntsis nyiaj xwb tsis tsim nyog koj yuav mus lim hiam tag npaum li ko. Nyiaj ncaj qha mus rau ntawm yawg ntag na. Nyiaj tias, Ntsej muag, koj xav muaj teeb meem los? Kev ncaws pob na, yog tias ncaws li no xwb koj twb ua tsis tau tuaj tsis tau na, tsis txhob los ua ib tug kis las na. Kev ncaws pob no ib sij huam sib nphav raug me ntsis me ntsis lawm, tej no teeb meem me me aiv xwb, es koj nrhiav teeb meem rau kuv hlav sib ntaus los? Yawg nam qhi lawm ntag, yuav muab yawg tod ntaus. Ces peb sawv daws kuj mus cheem nyiaj thiab rub nyiaj mas nyiaj tsis ua peb hais li lawm lauj. Niag tawm tawm fws thiab mas nyiaj chua ntiag mas npij npij npawj npawj mas peb rub los npleem pes plaws ntag lauj, nyiaj npav ntaus xwb. Ces tus tij laug uas nws raug mob ntawd nws txawm hais tias, Ub, yog ncaws lim hiam li no xwb ntshe nws ncaws tsis tau lawm, ces nws tawm. Ces nws tawm los lawv txawm mus nrhiav tau ib tug los mus tuaj rau lawv tog thiab, tiam sis peb ncaws zaum no no ces lawv swb lawm. Dhau ntawd los mus ces nyiaj txhob txhob puab thiab thab thab plaub lawm lauj. Ncaws pob zaum twg ces npav qhov sib ntaus xwb ntag, ncaws pob txhua txhua zaum ces yeej muaj teeb meem yuav luag txhua zaum li. Mas ib pab tub ncaws pob ib txwm uas peb ncaws ua ke ntawd na, lawv ntxub ntxub nyiaj heev li na. Dhuav tshaj plaws ntxub tshaj plaws, ncaws thaum twg ces yuav muaj teeb meem nyiaj npav qhov ntaus npav qhov ncaws xwb. Dhau ntawd los mus thiab muaj rau ib hnub, hnub ntawd nim no tsiab peb caug, tim tshav pob mas lawv sawv daws mas pov pob zom pes zaws ua si tham hluas nkauj zom pes zaws lom zem txaus npo ntag lawm. Tiam sis peb ces ib co me hnav ris luv tsho luv liab qab tswb tsuas xwb ntag nqis rau nram tiaj npab ncaws pob. Mas lub tshav ncaws pob peb ncaws nws nyob rau ib qho, qhov tshav pob ntawd ho nyob rau ib qho. Rau hnub ntawd ces ntshe tav tau tag tsam li ntawm 3 moos rau yav rau 4 moos lawm na. Peb txawm mus ncaws nrog ib pab thiab ncaws yuav nyiaj thiab. Thaum kawg peb kuj yeej, tab sis hnub ntawd mas sib ceg tshaj plaws li lauj, nyiaj ces cem peb los cem npaum li ntawd ho pab tod los nyiaj tsis kam ua heev tshaj plaws li na, ncaj ko taw nplawm ko taw ncaj tes los xuas tes nplawm li lawm ntag. Mas twb yuav sib ntaus nram tshav pob thiab ces thaum kawg peb kuj yeej. Peb yeej ces peb txawm ncaj qha rau pem tshav pob lawm ntag lauj. Hnav ris luv zom pes zaws rau khau ncaws pob zom pes zaws qhuam ntxhwb ntxhias xwb ntag, npaum li peb mas yog cov nrov tshaj plaws, npaum li cov tub ncaws pob rau txawv teb chaws. Peb txawm nqa qhov nyiaj ntawd thiab los mus rau peb qhov thiab peb coj los mus yuav npias haus, qw los ua vab li os. Peb haus npias ntshe ib nyuag pliag zoj tas li ntawm 2 leej thiab, tav tau ntshe li ntawm 9 moos nce mus rau 10 moos tsaus ntuj ntawd. Ho npias qaug tsis tsawv lawm thiab no mas hais lus los muaj ntsis nrov thiab hais lus los muaj ntsis khav theeb thiab. Haus ntawm rooj xwb mas tsis kav ua lawv tej rooj tog mas nrov nqaj tod, qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug tsis muaj laij thawj dab tsi los qw nrov tshaj plaws txhua txhua lub rooj. Peb haus npias tag txawm qaug cov tsis tsawv thiab ces peb txawm maub mus ncig ua si nkaug poom paub. No ces txawm muaj ib kis mas txawm muaj ob tsob ntoo nyob rau sab nrad, nyob rau sab pem, lawv ho chaw sib hoob nab. Ces qhov chaw ntawd txawm muaj ntsis tsaus tsis tsawv na. Ua cas peb tseem qw ntsho tsuas xwb, sawv daws tham pem zom pem zaws los txog rau ntawm qhov uas ntxoov zog tsaus nyo ntawd, ib lub fwj npias cia li nrov pheeb saum peb niag npawg Nyiaj ntawd taub hau lauj. Ua nws fwj npias ces tawg ntsoog ntxaws tseem muaj cov niag npias thiab. Ua nws npias mas tsw ntxiag ho fwj ces tawg ntsoog ntxaws txhais lam fwj ces dhia nplawg pem ntiav rau ub rau no. Ho Nyiaj ces maub vij voog rau ub rau no qaug pes caug npaum li qaib noj tau tshuaj los xuas ib pas rau caj dab na, ntog vij voog mos rau pem mos rau nrad. Sawv daws yeej tsis pom hais tias yog leej twg li, pom dub lug rau sab nram qhov tsaus nyo lawm xwb. Nyiaj ces vij voog rau hauv mas rub kiag tau Nyiaj los, Nyiaj qhov muag dab pes vog qaug pes caug. Taub hau ces ntshav si lawm xwb, taub hau ces loj txhais lam fwj tag ntshav si lawm. Yawg pom kiag taub hau xam ncig lees los tsis muaj leej twg li, ho peb saib los yeej tsis pom thiab, tos nco dub muag zoo xwb. Peb cia li ncaj qha thauj yawg mus rau tim tsev kho mob lawm xwb las av, taub hau ces ntuj ob niag kab, ntev thaj tsam li ntawm ob yag tes ob yag tes ntawd. Coj mus ntxiv tag Nyiaj niam ces cem peb heev. Nyiaj cov tij laug los kuj cem npaum thiab, Nyiaj cov muam los kuj cem npaum thiab, los yeej tsis zeem li. Mas yeej nrhiav tsis tau tus uas ntaus Nyiaj ntawd li na, xyov nws yog nws leej twg li thiab. Yeej tsis ntshai li thiab, peb tseem khov kho ncaws pob heev npaum li qub, tseem heev tshaj qub lawm thiab. Dhau los mus rau tom qab no muaj ib hnub thiab, niag tav su nrig thaj tsam li ntawm 10 moos rau 11 moos yav yuav tav su ntawd, ces peb txawm sib sau rov qab mus ncaws pob yuav nyiaj nrog ib pab thiab. Mas thaum ntej mas peb xub xub noj mas peb twb tau ib lub lawm na. Ces Nyiaj muaj ib tug muam, Nyiaj tus yawm yij ho tsis nyob tsev lawm, hnub ntawd niag tav su nrig, ces lawv sawv daws los mus liaj mus teb tag lawm thiab. Nyiaj tus muam ntawd tus me ab thaj tsam ntshe li ntawm ib lub xyoos ntawd, txawm mob hnyav hnyav cia li huam leej huam cheem lawm. Tsis muaj leej twg thauj mus tsev kho mob li lawm lauj. Ces Nyiaj niam txawm khiav khiav tuaj rau nram tshav pob, thiab hais Nyiaj tias, Me tub, koj tso plhuav ntawm koj tseg, tam sim no koj tus muam tus me ab mob hnyav heev lawm, es koj mus thauj kiag tus muam mus rau tim hoo maum tso koj mam li rov qab los mus ncaws pob na. Nyiaj tias, Niam, mus ua ntej pem tsev kuv mam los. Ces Nyiaj niam tuam phov ntawm khiav mus rau pem tsev lawm. Nyiaj tsis quav ntsej li thiab ntag lauj, tav tho tog rau ub rau no mas tsuas pom hais nplawm tes siv tawm fws lug rau ub rau no, muab peb mas nthe hlob nthe yau mas ncaws lawv tej ko taw los kuj ncaws npaum li ntawd thiab. Ib ntsis zog thaj tsam li ntawm 10 nas this rau 15 nas this tsis pom Nyiaj mus pem tsev thiab. Ces Nyiaj niam rov loo thiab khiav khiav tuaj, tias, Me tub, koj tso plhuav ntawm koj tseg, me ab mob hnyav dhau lawm, es koj cia li mus thauj kiag nws mus rau tim tsev kho mob tso koj mam rov qab los mus ncaws na. Nyiaj tias, Niam, kuv mam los. Thaum no mas hais lus nrov zog lawm. Ces Nyiaj niam pais kiag lawm xwb ces lawv ncaws kiag ib lub, lawv yeej kiag peb 1 tom 1 lawm lauj. Thaum no mas Nyiaj npau taws zog lawm thiab lauj, Nyiaj ces cem peb lawm thiab. Ua cas ncaws tsis ntev thaj tsam li ntawm 2 nas this los 3 nas this xwb, lawv rov qab noj loo ib lub lawm thiab lauj. Thaum no lawv tau ob, ho peb tau ib xwb. Ces Nyiaj haj yam npau taws heev lawm na, ces Nyiaj niam txawm rov qab tuam phov ntws tuaj hais Nyiaj tias, Me tub, koj tso tseg tiag tiag li lawm. Tam sim no me ab mob hnyav heev lawm na, es tos koj ob laj peb lwm li no, tos koj kev niag ncaws pob no xwb thaum twg mam ncaws los tau. Me ab mob hnyav dhau heev lawm, tsis muaj leej twg thauj me ab mus rau tim tsev kho mob, koj cia li mus tsev tam sim no. Thaum no mas Nyiaj niam nyob rau tim ntug qw Nyiaj. Nyiaj tias, Aw, koj tsis mus los mas, ib tsum kuv mam los kuv los pob. Es pem tsev neeg tuag tag lawm ua cas tsis muaj leej twg li, tos kuv tos kuv xwb. Txawm cem li no. Nyiaj niam tias, Me tub, txhob hais li ko mas. Yog muaj neeg twg nyob ces peb yeej thov lawv tsis thab koj li na, yeej paub hais tias koj niag lim lim hiam li ko. Yog muaj neeg twg thauj ces peb yeej thov lawv tsis txog koj li los mas, txawm yog tsis muaj leej twg thauj nrhiav tag lawm es tsis muaj leej twg nyob thiab hais koj tag npaum no mas, los Nyiaj tsis quav ntsej li na, khiav tav thov tog rau ub rau no ntsej muag liab ploog xwb ntag. Hais li cas los Nyiaj tsis mus li thiab. Thaum no mas Nyiaj niam nyob rau sab tid tos ntsoov Nyiaj li os. Ib ntsis zoj ntshe thaj tsam li ntawm 1 nas this thiab, ces Nyiaj niam txawm khiav khiav tim ntug los mus rau hauv plawv na. Nws kev khiav thiab yeej kev qw tias, Cov tub, cov tub, txhob rawm maj, txhob rawm maj, nej txhob rawm maj ncaws pob na. Tab sis mas lub pob mus rau pog tod lawm ces lawv caum lub pob mus rau pog tod lawm os, ho Nyiaj los khiav mus rau tod lawm thiab. Ces Nyiaj niam txawm tuam phov ntws khiav khiav mus rau tom Nyiaj, nthos nkaus Nyiaj caj npab ntag, hais tias, Me tub, koj tsum kiag tam sim no lawm. Me ab mob hnyav dhau lawm, koj cia li tso plhuav no tseg thauj kiag me ab thiab koj tus muam nkawd mus rau tim tsev kho mob tso, koj mam los ncaws. Mas thaum no mas Nyiaj niam yeej qw kom lawv tsum, tiam sis mas lawv tseem ncaws pob zom pes zaws li os. Ces Nyiaj niam txawm mus txav rau ntawm Nyiaj ces Nyiaj chua ntias tes thiab muab Nyiaj niam thawj kiag. Khiav na, tsis xav tuag los? Tam sim no peb tseem ncaws pob na, es koj kom lawv thauj mus los pob? Pem tsev neeg tuag tag ua cas tos kuv tos kuv xwb, tam sim no kuv npau taws lawm na, peb tseem tab tom ncaws pob na, ntsej muag laus tsis paub caij li. Txawm cem Nyiaj niam li no na, ces nws tuam phov ntws rov qab mus caum pob lawm os. Tiam sis mas thaum no peb tog los kuj ib yam thiab, los mus rau lawv tog tod los kuj ib yam thiab, lawv pom hais tias Nyiaj niam khiav tuaj li no lawm ces sawv daws yeej khiav hauv thiab, tiam sis mas tsis tshua ncaws pob siv zog thiab tsis tshua caum pob lawm na. Ces Nyiaj txawm mus txeeb kiag lawv lub pob, tab sis mas lawv tsis tshua txeeb lawm, lawv txawm tias, Txhob maj, txhob maj, tos koj niam hais koj tso. Mas Nyiaj niam sa lam khiav caum Nyiaj qab thiab los txog kiag ces hais rau Nyiaj tias, Me tub, thov koj tiag tiag thiab kev niag ncaws npas no ncaws thaum twg los tau, tsis tseem ceeb dab tsi los. Thaum no mas Nyiaj niam kuj cem tsis tsawv lawm thiab mas, rau qhov hais ob laj peb lwm los Nyiaj tsis quav ntsej li na, ces Nyiaj niam txawm cem Nyiaj tsis tsawv. Thaum ntawd mas lub pob mas nyob rau ntawm Nyiaj ko taw na. Nyiaj cia li tig loo rau Nyiaj niam ces Nyiaj muab lub pob ntawd ncaws rau Nyiaj niam ntag, siv zog kawg, tib ncaws nrov poog. Tab sis mas thaum ncaws mus kiag ces Nyiaj niam txawm qi muag thiab niag feem hlo. Lub pob ya no vwg ntawm Nyiaj niam xub ntiag ib sab rau tod lawm. Nyiaj ces xa ntsej muag liab ploog xwb ntag, cem taw tes nkig rau Nyiaj niam. Nyiaj niam quaj quaj, Nyiaj niam tias, Me tub, ua cas kuv yog koj niam tiag tiag kuv hais zoo rau koj xwb. Yog kuv paub caij tsheb kuv yuav tsis quav ntsej koj li na, ua cas koj tus ko mus lim hiam tag npaum li ko es kuv tuaj hais koj no. Koj ncaws txhua niaj txhua hnub ncaws tau ob niaj peb xyoos no kuv tseem hais koj hnub no me ab muaj mob lawm tiag tiag kuv thiaj li hais koj. Es koj txuj kum lim hiam tag npaum li ko koj tseem ncaws pob rau kuv thiab, tej nyiaj yuav khau yuav ris yuav tsho rau koj, kuv tej nyiaj xwb. Tej nyiaj koj tuaj mus ncaws pob yuav nyiaj li no los yog kuv muab rau koj tuaj mus ncaws yuav nyiaj xwb, es kuv hais koj no tseem txhaum koj thiab los? Thaum no mas Nyiaj niam quaj cem quaj cem na, Nyiaj tsis quav ntsej li ntag, Nyiaj ces xa tawm fwv luj ho ntsej muag liab ploog xwb. Ces peb sawv daws txawm los cheem Nyiaj thiab rub rub Nyiaj. Ces Nyiaj niam quaj quaj ces Nyiaj niam rov qab mus rau pem tsev lawm. Kav liam puas chawj, koj ntse thiab koj heev dhau lawm ces koj ncaws koj na. Ib chim zaum no seb koj puas paub los mus pem tsev os. Kuv yog koj niam kuv hais koj rau qhov zoo thov koj kev pab tiam sis koj lim hiam dhau lawm. Ib chim seb koj puas paub los mus nkag rau lub tsev qhov twg na. Quaj quaj ces mus lawm. Nyiaj rov qab los ncaws dua thiab ntag, yeej tsis quav ntsej li na. Peb hais rau Nyiaj tias, Nyiaj, li cas los puas chawj, tam sim no koj tus muam tus me ab mob hnyav lawm, ces koj mus thauj nws mus tsev kho mob tso. Es peb ncaws yog tias swb lawm no los kav liam. Nyiaj tias tsis quav ntsej na, tej ntawd tsis yus hauj lwm na. Yeej tsis quav ntsej li thiab na, peb rov los ncaws thiab. Tiam sis mas thaum no peb sawv daws ces zog ntaug tag lawm, thooj li tsis tshua muaj siab ncaws pes tsawg lawm thiab, nco zaum no los kuj swb thiab. Nyiaj haj yam npau taws rau Nyiaj niam thiab, Nyiaj cem kawg nkaus. Mas thaum no mas Nyiaj muaj yeeb ncuab thoob zej thoob zos li lawm na, cov tub ncaws pob tub ncaws pob ces leej twg los muaj yeeb ncuab ciaj yeeb ncuab nrog Nyiaj li lawm na. Ces muaj ib zaug hmo ntawd ces Nyiaj txawm mus tham hluas nkauj thiab nyob rau ib lub zos tom ntej thiab. Mas lub zos tod thiab Nyiaj mas twb ciaj yeeb ncuab ua ntej lawm os, kev ncaws pob ces twb yuav sib ntaus ob peb zaug lawm. Ces zaum ntawd Nyiaj txawm mus tham hluas nkauj rau lub zos tod. No caij tsheb mus tau xais coj mus nres rau ntawm hluas nkauj qhov rooj tsis deb ntawd. Ces tus hluas nkauj uas Nyiaj tham ntawd nws ho muaj ib qho hauj lwm rau pem nws tus phooj ywg viv ncaus. Ces nws txawm mus rau pem os, Nyiaj txawm raws nws mus rau pem lawm thiab, yeej tsis deb, ob lub tsev mas nyob tsis deb tsis ze sib npuab ntawd xwb. Nyiaj txawm raws mus rau pem lawm ces niag hluas nkauj niam thiab txiv nyob rau nram tsev lawv twb tsis tau pw. Ua cas tos nco xwb cig nplaim liab ploog nraum zoov ho ncho pa plij plij plej plej plij plij plej plej ho tsw roj ntxiag. Lawv mam tawm kiag mus saib, ub, Nyiaj lub niag tsheb cav ces cig nplaim tag li lawm lauj. Lawv qw ntuj qw teb ces Nyiaj thiab Nyiaj niag hluas nkauj hnov ces lawv qw qw nram tsev mam li tawm kiag xauj ua cas cig nplaim liab ploog nram tsev. Thaum ntej mas xav tias ntshe hluas nkauj lawv lub tsev kub hnyiab no na. Nkawd thiaj vij voog pem los neeg qw ntsoog nroog. Ib niag me nyuam tuam pho ntws tuaj mas hais rau Nyiaj niag hluas nkauj hais tias lub tsheb kub hnyiab lawm lauj, tsheb kub hnyiab lawm lauj. Thaum no mas nkawd twb khiav los lawm thiab. Nkawd los txog ces tsheb cig nplaim loj li loj, muab dej ntov rau los tsis tuag li ces tua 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 taug khawv tua tau thiab, tab sis mas tsheb kub hnyiab piam tag tsis zoo yuav li lawm. Ntshe Nyiaj cov yeeb ncuab ntawd muab Nyiaj lub tsheb hlawv los ua cas yeej nrhiav tsis tau neeg li thiab, cia li tag dawb tag do. Muab hais lo lus tag nrho hais tias peb pab phooj ywg ntawd peb ib txhia peb yog cov hlob ntag. Peb yog cov loj tiam sis kev ncaws pob peb ncaws tsis tshua tau zoo thiab, ces Nyiaj yog tus ncaws tau zoo me ntsis. Mas peb yeej hwm hwm Nyiaj tshaj plaws li na, txhua tsav txhua yam los yeej ywj Nyiaj li ywj Nyiaj xwb. Yeej uv nws li uv nws xwb, nws hais yog thiab tsis yog los peb yeej uv xwb, kev mus haus dej haus cawv los peb ua qhev hliv npias rau nws haus. Thaum ntej mas kev ncaws pob thiaj li ciaj caub xwb os, thiaj muaj teeb meem xwb, tiam sis thaum no mus haus dej haus cawv xwb los cia li muaj teeb meem pem tej me tsev haus dej haus cawv li lawm thiab lauj. Los muaj rau ib zaug ces nyob rau hmo ntawd peb ib txhia kuj ho tsis tau nrog lawv mus thiab. Nyiaj thiab los mus rau Nyiaj tus phooj ywg ua xim nyob rau lub zos sab tod thiab lawv thaj tsam li ntawm tsib rau leej ntawd, lawv txawm mus haus cawv. Mas kuj tsis paub hais tias xyov yog muab haus tau ntau dhau lawm los, los xyov hais tias muaj leej twg tso tshuaj txhaum li na. Hmo ntawd ces lawv mus haus cawv ib hmos ntshe thaj tsam li ntawm twb yog 2 moos los rau 3 moos lawv mam los. Mas Nyiaj tus phooj ywg xim ntawd nws txiv muaj ib lub tsheb, yog cov niag tsheb thaiv kawg, pem taub hau zaum tau peb leeg, ces feem ntau zaum rau nram dab xwb. Mas xim mas nws yeej keev coj lub tsheb ntawd thaum peb mus ncaws npas rau ub rau no li os, peb sawv daws yeej a xaiv lub tsheb ntawd. Nyob rau hmo uas lawv mus haus cawv hmo no no mas yog Nyiaj hu mus rau xim, kom xim tuaj mus tos Nyiaj es nrog Nyiaj mus haus cawv. Ces xim tuaj mus tos Nyiaj nrog Nyiaj mus haus cawv. Twb ib tag hmo dua lawm lauj, thaj tsam li ntawm 1 moos los ntshe 2 moos ib tag hmo lawm thiab lawv mam los. Mas Nyiaj qaug qaug tshaj plaws li na, Nyiaj niam yeej hnov Nyiaj los thiab ua vij ua voog mus rau tom txaj lawm. Pw rau tom txaj ces pheej ntuav ntuav ib iab ib iab, txawm qhib plho qhov rooj vij voog tawm mus rau nraum hoob nab. Ces thaum mus rau nraum hoob nab lawm ces Nyiaj niam ho tsaug zog lawm thiab lauj, tsis hnov hais tias xyov nws los tsev los tsis los tsis paub li, cia li tsaug zog lawm. Ib hmos tag kis twb pom kev, Nyiaj tus muam mam sawv los mus ua tshais ces mam mus tso zis nram hoob nab, lub niag hoob nab los yeej tsis liaj li thiab, cia li muab qos tsim tsawv rau xwb. Nyiaj niag muam mam li mus qhib plho qhov rooj ces huab yuv, Nyiaj tuag tus niag ntsaub ntsis rau ntawm lub niag hoob nab ntawm na. Qhov quav tsa nqug ntawm lub niag ris xab liv xwb, thaum nws los txog ntshe nws muab ris tsho hle tag, es nws tuaj mus tso zis los yog tuaj mus ntuav tsis paub li lauj. Tej ntawd ces yeej lo ntuav los lo ntuav, ho lo quav los yeej lo quav, ris xab liv los lo quav tag, tej ncej puab los lo quav tag. Zis ces tsuag lawm rau ib ce, tej me ncej puab txaij zoj txaij zees tsw tsw laus ntxiag, ntsej muag quav los ntuav kuj ntau npaum li ntawd. Tuag tib tug niag ntsaub ntsis nrad ces Nyiaj niag muam ces quaj ntug qw teb tuam phov ntws los mus rau pem tsev xwb na. Lawv mam sawv mus txog, ub, Nyiaj tuag lawm ub, xyov nws tuag nws thaum twg twb txhav tag. Ntiv tes ntiv taw ces twb caws tsis tau rub tsis laib li lawm, mam li hu kwv hu tij tuaj mus saib. Tsis muaj leej twg paub li cas li thiab, kev mus haus cawv ces cia li hais tias ntshe qaug cawv tuag. Lawv txawm cia li muab Nyiaj coj los mus ua lub ntees lawm, hu cov kwv tij sawv daws, cov phooj ywg hmo ntawd lawv mus ua ke. Cov tuaj sib noog los lawv kuj tsis paub dab tsi li thiab, lawv tsuas hais tias peb mus haus cawv ua ke tiag, tab sis mas peb twb xa los mus rau ntawm chaw lawm. Mas peb kuj tsis paub hais tias ntshe nws ho tau ntau dhau lawm es nws qaug los li cas xwb na, peb kuj tsis paub thiab. Cia li muab Nyiaj coj los ua lub ntees ces Nyiaj tej nkauj tej muam mus rau tej kwv tij thiab los mus rau Nyiaj niam lawm, yeej tsis xav quaj li na, rau qhov lawv ruam rhuav Nyiaj hais tsis tau Nyiaj lawm ces yeej tsis xav quaj lawm. Yeej tsis xav pam li lawm ntag, tiam sis mas phem thiab zoo los yog ib tug neeg lawm ces lam muab pam tau ob hmo. Los mus rau hmo thib ob ntawd uas yog hnub uas lawv qhuas txwm ua hauv qhua ntawd, ces peb cov phooj ywg uas peb ncaws pob ua ke ntawd peb txawm sib sau nyiaj. Ces phooj ywg Xim thiab los mus rau Xim ib co phooj ywg thiab lawv muaj thaj tsam li ntawm rau xya leej, lawv tuaj tom lawv lub zos tuaj thiab. Tuaj ntxiv rau peb thiab peb txawm sib sau nyiaj ces mus yuav tau ib lub paj uas cov niag paj tuag ntawd na, coj mus ua khoom plig rau Nyiaj. Hnub ntawd peb kuj nyob ib hnub los mus rau ib chim tsaus ntuj ntshe twb tav li ntawm 10 moos rau 11 moos, cia Txim lawv mam li mus tsev os, ho peb mam li los mus pw lawm. Ces Txim hais tias nyob rau pem taub hau, ces Txim thiab Txim ib tug kwv los rau ib tug phooj ywg, lawv zaum rau pem taub hau pem, ho nyob rau nram qab nram lub dab nrad ces muaj lawv plaub leeg, lawv txawm zaum rau nrad. Lawv zaum rau nrad ces muaj ob leeg tsaug zog lawm, ho tshuav ob leeg pheej tseem sib tham. Tiam sis mas ho tig taub hau mus, tig xub qwb mus rau pem hauv ntej, tig xub ntiag mus rau nram qab lawm os. Ua cas Txim lawv hais tias lawv mus txog dhau plaws ntug zos, txog rau pem lub nrab ke uas yuav lem fias mus rau tom Txim lawv lub zos ntawd mas txawm ua ib lub nyuam pob roob tsim tsawv. Ua cas lub tsheb nram no nce mus rau pem ntag lais, ua cas pom ib tug sawv dawb paug rau pog pem kev pem, mas hnav lub tsho ncaws npas thiab lub ris rau sab khau ncaws npas tib si. Lub tsho dawb lias xiav tsim tseb los mus rau lub ris thiab xiav lias dawb tsim tseb. Nws sawv rau pem txawm khuam ib lub hnab thiab lawv tias, Ub, ua cas twb ib tag hmo tsam no yawg pem ho tseem sawv pem, yawg mus pam tuag los thiab pob? Los tias mus ua si tom peb zos los ne? Mas tus pem mas yeej sawv kiag ntawm ntug kev tsheb xwb no na, tib tug dawb luj lias rau pem. Lawv mus ces thaum nyob deb nws kuj tsis tsa tes thiab, tiam sis ua cas thaum lawv mus txog ze zog, lawv lub tsheb los yeej khiav muaj ntsis qeej thiab no, ua cas thaum lawv mus txog ze zog, nws txawm tsa kiag nws txhais tes los mus lav tsheb no na, thooj li tav tsheb yuav nrog lawv caij mus rau tom zos. Lawv txawm tias, Ub, ntshe nws nrog peb caij thiab ho. Mas nws lav tsheb mas nws tsis ntsia lub tsheb li no, lub tsheb ci mus rau nws ces taub hau mas pau nawj khoob ntshis, tiam sis mas muab txhais tes coj los mus co co ntawm plawv kev tav lub tsheb. Lawv twb yuav luag nres yuav luag nres, ua cas thaum mus txog ze zog, lub niag teeb no ho tsis tshua ntsa zoo thiab, niag teeb muaj ntsis daj plhuj plhem. Ua cas thaum tshuav thaj tsam li ntawm ntshe 15 mev los mus rau hais tias xya yim kaum daj ntawd na, mas Xim twb tsis nco qab faj txog hais tias nyob tsam ntsis yog dab los neeg, tiam sis ua cas tus zaum rau sab nrad nws saib kiag, niag taub hau pau nawj ne yeej tsis ntsia lawv lub tsheb li, txhais tes mam co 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 maj mam co maj mam co thaiv tsheb. Niag Xim tab tom yuav luag nres tsheb yuav luag nres tsheb, yawg sab nrad saib kiag, Ub, ua cas yog Nyiaj? Yawg mam li hais kiag rau Xim tias, Ua Xim, ntawd zoo nkaus li Nyiaj sav. Xim mas ua tib zoo saib, Ub, yog niag Nyiaj tiag ub. Rau txhais khau ncaws npas ntag, txhais khau ntawd txhais khau daj, uas yog Nyiaj txhais khau ntag. Los mus rau cev khaub ncaws ntawd thiab yog cev khaub ncaws uas Nyiaj ib txwm hnav ncaws npas thiab. Thaum no pom kiag li no ces yeej tsis ntsia lawv lub tsheb no, txhais tes mas yeej co co lub tsheb no. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ces Nyiaj cia li rov qab, uas Xim cia li rov qab tsuj kiag tsheb ces ncho pa lug ces tib lawg mus lawm ntag na. Ua cas lub tsheb dhau plaws xwb thooj li lub tsheb txawm tsis tshua muaj zog, muaj ntsis yuav luag nres yuav luag nres, tab sis kuj cia li ho nrov dhau plaws lawm. Dhau plaws mus rau tom ntej xwb cov niag tom qab mas lawv tsis paub dab tsi li os, ho lawv peb leeg tom hauv ntej ces ntsej muag tuag tag. Ua cas dhau plaws mus rau tom ntej xwb saib ntawm daim iav tuaj mus rau nram qab, ua cas Nyiaj txawm siv zaum nram lub dab tsheb lub npoo tsheb nram daim niag tw nram pob tw nrad na. Nws zaum ib yam li zaum saum daim niag npoo ob txhais niag tes tuav ob sab, zaum tib tug dawb paug nrad lawm lauj. Niag tsaus ntuj tsis tsawv thiab saib mus rau nrad ces yeej pom tus dawb paug zaum kiag saum niag ntsa tsheb saud yeej tsis tuav dab tsi los li, zaum tib tug plim pliaj ntu saud. Pab yawg pem ces quaj ntug qw teb ntshai, thaum no khob kiag qhov rooj khob iav kom ob yawg nrad saib nrad seb pom muaj dab tsi los ob yawg yeej tsis hnov li thiab. Thaum lawv los mus dhau plaws lub ntug zos, ua cas tos nco xwb ho tsis pom xyov dua twg lawm. Lawv los mus nres tsheb kiag, thaum no mas yeej khiav ceev heev lawm na. Los mus nres tsheb kiag tawm zom zaws mus saib nraud, pab niag nraud tsis paub dab tsi li thiab. Pab niag nraud tias, Ua cas nej mus khiav ceev tag npaum no, khiav lim hiam tag npaum no, qhov taub nej yuav tsis xaiv kiag? Peb yawg ho tias, Nej puas pom dab tsi los mus zaum nram nej? Lawv tias, Ab, niag pom dab tsi os? Hmo no ces Xim yeej tsis qhia rau lawv cov nram qab li, lawv cia li nyias mus pw nyias lawm xwb. Tag kis sawv ntxov, Xim mam li tuaj mus saib lub tsheb ua cas Nyiaj txhais khau ncaws npas, ho nyob rau nram lub dab tsheb uas Xim lub tsheb ntawd no, txhais khau thiab ob txhais thom khwm ho nyob rau nrad. Ob txhais thom khwm mas tsw tsw lwj ua rau khau ncaws npas yeej muaj ntsis tsw lwj na, tsw lwj tshaj plaws. Yoov ces ya zom zaws xwb. Xim pom kiag xwb ces Xim yeej paub kiag tias, Ub, txhais khau no yog Nyiaj txhais tiag lauj. Ib txwm ncaws pob ua ke ces yeej paub tias txhais khau no yog Nyiaj txhais, twb muaj ntsis ntuag khaub hlab tsis tsawg lawm thiab. Tsis tau luag li ces nag hmo pom li ntawd thiab ces zaum no ces ntshe yog Nyiaj lawm tiag tiag lauj. Muab pas tais kiag xwb ces ua ntiag yuj lias rau puag nram kwj ha lawm ub. Los mus rau ib chim tsaus ntuj lawm, hnub no ces lawv yeej tsis mus kwv Nyiaj pov tseg li los, lawv ntshai ces yeej tsis mus kwv li. Los mus rau ib chim tsaus ntuj, ces Nyiaj txawm los npau suav rau Xim hais tias, Phooj ywg, ib sim phooj ywg nyob wb sib hlub tshaj plaws, wb sib raug zoo tshaj plaws. Tiam sis zaum no ntshe kuv tsis tau nrog nej ncaws npas lawm. Ces kuv txhais niag khau ncaws npas no los khaws cia tsis muaj dab tsi lawm thiab tsis muaj qab hau rau kuv lawm. Ces kuv muab rau koj na, muab rau koj khaws saib dab muag hais tias koj thiab kuv wb yog ib leeg phooj ywg uas sib hlub tshaj plaws. Yog paub ua ke es zaum no tsis muaj dab tsi rau koj, muab txhais khau no rau koj saib dab muag xwb. Txawm los npau suav li ntawd rau Xim. Ces Xim ntshai ces txij ntawd los mus ces Xim txawm pheej cia li pom nws pheej los no na. Ua cas pw pw mas Xim cia li pom kiag ntag hais tias Kom Yos los. Cia li khoov ntshis ntawm tej qhov rooj no, yog tej hnub twg muaj leej twg coob coob mas tsis pom, tiam sis tej hnub twg yog Xim ib leeg nyob hauv tsev xwb, mas tos nco mas cia li los mus khoov ntshis ntawm qhov rooj mas yog nyiaj ntag, khoov ntshis xauj kiag Xim hais tias, Npawg! Hu kiag li no. Thaum hu kiag li no xwb ces Xim txawm yuav hais li cas qw li cas los zoo nkaus li ib ce ces ntaug npawg ntaug npawg qw tsis tau li lawm lauj, hu los hu tsis tau li lawm. Ces nyiaj yeej luag ntxhi los mus rau ntawm Xim ntag no, luag ntxhi los mus rau ntawm Xim ces los muab Xim txiv laum no. Ces tes laum qhov tso laum tsuag tsuag qhov tso laum sab tod tag nrho laum kiag sab tod laum kiag ntawm caj pas ntag. Mas rhiab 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 mas Xim mas luag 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 quaj thov quaj thov quaj qw no na. Thov kom sawv daws pab los tsis muaj leej twg pab li, tej thaum mas lawv twb nyob rau tom tej xwb, qw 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 kom pab los tsis pab li. Mas los muab Xim laum thaj tsam li yuav luag 1 nas this no, ces nyiaj mam li tawm plaws kiag lawm. Pheej los ua li ntawd lauj, ces muaj ib zaug, thaum no mas ntshe nyiaj twb tuag tau li ntawm peb lub hlis lawm. Ces muaj ib hnub Xim thiab Xim tus kwv nkawd txawm mus thauj ob peb hnab npleb rau Xim lawv tus phauj yog Xim txiv tus muam, mas ho mus lig tsawv thiab. Ces thaum los mus txog rau ntawm ib tog kev, tav tau ntshe twb thaj tsam li ntawm 6 moos tshuav, yuav nce mus rau 7 moos lawm. Los txog rau ib tog kev ntawd ces kuj tsis muaj zov lawm thiab, ces Xim tus kwv txawm mob plab ces nws txawm tias, Ub, tij laug, muaj ntsis mob kuv plab, koj nres ntawm ko, kuv mus plob tso. Ces nkawd txawm nres rau ntawm ntug kev, ces niag kwv txawm tuam phov ntws khiav mus rau nram qab ke mus plob nrad lawm. Ces Xim muaj ntsis tsaug zog, Xim txawm muab lub rooj ntawm Xim zaum ntawd ib nyuag qhau pheeb hlo, ces pw nyuam qhuav qi kiag qhov muag xwb no lawm, ua cas txawm pom Kom Yos los sab nram taub hau nrad. Hnav lub niag tsho npab luv thiab los mus rau lub niag ceg ris luv thiab dawb muag li. Xim txawm poob siab nthav tias, Ab, ua cas ho muaj leej twg los ntawd? Nyob tsam ntsis yog niag Nyiaj mas. Xim txawm nyuag lem kiag caj dab saib ntawm sab xis, ua cas txawm siv pom Nyiaj Kom Yos ntawm lub qhov rai ntag no na. Lub niag tsheb mas, lub niag qhov rai mas tsis muaj es ces yeej muab daim niag iav txos. Lub qhov rooj tsheb mas kaw rau lawm tab sis daim niag iav ces khoob ntshub li. Ua cas Nyiaj txawm siv khoov ntshis ntawm niag qhov rai tsheb ntawd lawm ntag, xauj kiag Xim rau tias, Npawg! No xwb ces thaum ntawd Xim qw kiag Xim niag kwv mas yeej hnov tias Xim niag kwv pw plob rau nram qab ke nrad es Xim pw rau hauv tsheb xwb. Tab sis mas Xim qw npaum cas los qw tsis tau li lawm lauj, ces niag Nyiaj cia li nkag kiag ntawm lub niag qhov rai, ua cua nab nkag kiag ntawd los no na. Xim tias, Txhob los ntawm ko na, txhob los ntawm ko na. Hu niag kwv kom niag kwv pab los niag kwv tsis paub li thiab. Ces los muab Xim txiv laum ntag, laum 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 Xim qw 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 qw. Thaum no Xim twb pom kiag Xim niag kwv tawm plaws nram hav khaub los lawm os. Ces niag Nyiaj mam li thaub ncho tawm plaws rau sab nraud. Mas niag Nyiaj ploj ntais tom pob tw tsheb xwb mas Xim niag kwv los txog kiag ntawd. Xim qw ib zag thiab sawv tsees tawm plaws sab qhov rooj sab pem, tawm fwm lug. Thaum no mas ntshai heev. Niag kwv tias, Ua cas? Xim tsis tau luag li, Xim tias, Koj puas hnov kuv hu koj? Niag kwv tias, Kuv tsis hnov a. Xav kiag ib ncig cheeb tsam ntawd kuj tsis muaj leej twg li thiab. Xim nkag plho rov qab rau hauv tsheb caw kaus nkaus qhov rooj ces tsuj ceev li ceev lawm xwb. Ntshai li ntshai. Twb los mus ib pliag lawm thiab, niag kwv tias, Tij, ua cas? Xim mam qhia rau tias, Ub, pas tas thaum koj mus plob lawm na, es kuv muaj ntsis tsaug zog thiab kuv txawm ib nyuag qhau rooj es kuv pheeb qi muag kiag, ua cas kuv pom niag Nyiaj los na, hnav cev niag khaub ncaws ncaws npas thiab Kom Yos los tshwm plaws ntawm ko. Es kuv poob siab nthav xav tias nyaj tsam ntsis yog nws no, tos nco xwb ces khoov ntshis ntawm niag taub qhov rai tsheb ko ces cia li ua cua nab nkag los mus rau kuv ces thiaj li muab kuv laum. Ces nkawd txawm los, thaum los yuav luag txog rau Xim lawv lub zos, mas tsaus ntuj kuj ho tsis tau thiab, yuav pom kev kuj ho tsis pom thiab, niag dawb muag luj liam no mas. Mas thaum no mas tawm qhov muag tsheb mas tab tom niag tsis tshua pom kev os, cov niag kev los kev av, kev puas pob zeb thiab xwb. Ua cas nkawd los mus txog kiag rau ntawd niag tsaus nyim nyos lawm thiab niag tsheb los qhov muag tsis tshua pom kev thiab. Mas txawm pom ib tug tib plhaw pem qaum kev los mus rau hauv plawv kev no na, yeej tsis deb ntawm nkawd taub hau tsheb thiab. mas hnav kiag cev khaub ncaws ncaws npam ntag, tuaj phov ntws sa lam los mus, tiam sis ho tsis pom lub ntsej muag, pom yav cev xwb. Mas sa lam pem qaum kev ploj ntais rau nram qab ke lawm, niag kwv los kuj pom, ho niag tij los kuj pom. Ces niag tij laug hais tias, niag pas tas los muab kuv laum ntawm qhov rai ntawm na, hnav cev khaub ncaws zoo nkaus niag pas tas khiav ntawd tiag. Nkawd ces tsuj ceev li ceev lawm xwb. Dhau ntawd los mus thiab, tej thaum nruab hnub tej thaum hmo ntuj los nyiaj mas pheej los los thab xim thiab no na. Ces lawv txawm muab xim hloov npe tshiab hu ua Tooj Pov no. Thaum hloov npe tag los mus tau ntshe thaj tsam li ntawm peb plaub lub hlis ntawd kuj ntsiag to lawm. Ua cas muaj ib hnub ces hnub ntawd Xim txawm mus nrog lawv haus cawv, haus hauv Xim lawv lub zos thiab xwb os. Txawm mus haus haus cawv ntshe tav tau li ntawm tej 11 moos ib tag hmo lawm na, qaug qaug cawv. Twb tuaj mus ntuav ob peb lwm, lawv rov qab muab txhom mus haus. Twb nyiag kev khiav ob peb lwm, cov niag phooj ywg rov qab muab txhom mus haus. Ces zaum ntawd Xim txawm mus ntuav rau tim laj kab thiab tso nti tid, ntuav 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 tsis taus li lawm ntag. Ua cas txawm muaj ib tug cia li los mus khawm kiag Xim caj npab hais tias, Npawg, koj qaug heev lawm pob. Thaum no mas Xim yeej tsa tsis tau taub hau saib li lawm, nws muaj tsis tsaus ntuj thiab. Xim txawm tias, Qaug qaug li os. Ces nws txawm hais tias, Yog koj qaug qaug ces kuv tuav koj mus tsev. Xim txawm tias, Tuav kuv mus tsev. Ces nws txawm tuav Xim los mus no na. Tuav los mus yeej sib tham sib tham thiab ntag. Xim tias Xim tsaug tsaug zog thiab qaug qaug cawv, yeej pem neeg pem dab xwb, yeej tsis nco qab tom ntej tom qab li lawm na. Ua cas pheej los tsis txawj txog Xim lawv lub tsev li. Xim lawv lub tsev mas thaum Xim mus yeej tsis deb, thaum no Xim qaug qaug cawv lawm. Tab sis mas Xim kuj tseem nco tau tsis tsawg tsis tsawg thiab hais tias ua cas los mus ntev tag npaum no pheej tsis txawj txog tsev. Mej hnov aub tos zom pes zaws, hnov neeg mas sib qw ntsoov nrooj rau ub rau no thiab. Ces Xim txawm tias ua cas los mus ntev tag npaum no tsis txawj txog tsev li, yog ua cas? Nws txawm rau Xim tias, Ub npawg, koj qaug qaug lawm ces kuv coj koj mus nrog kuv pw na. Xim yeej tsis nco qab ntshai dab tsi li thiab, Xim los yeej pem neeg pem dab lawm. Xim txawm tias, Kav liam mas, kuv mam li mus pw nram tsev xwb, koj xa kuv mus nram tsev. Tab sis nws tias, Tsis ua cas, kuv mam li coj koj mus nrog kuv pw. Xim tias, Npawg, ua cas los mus ntev tag npaum no tsis txawj txog kuv tsev li, yog ua cas? No txawm tias, Npawg, kuv coj koj los mus nrog kuv pw los txhob nyuaj siab na, hmo no koj mus nrog kuv pw es kuv mam li saib koj. Ces nkawd txawm mus lawm na, mus ib nyuag pliag zog, Xim yeej tsis paub dab tsi li lawm, ruam tom ntej ruam tom qab, nws khawm rawv Xim caj npab li. Ces tsis paub xyov Xim tsaug zog Xim thaum twg lawm, ua cas ib hmos tag kis twb pom pom kev ntshe li ntawm 8 moos ntawd. Mas Xim niam thiab Xim txiv lawv twb nrhiav Xim zom zaws tias Xim mus pw qhov twg lawm, mus noog pem lawv, lawv yeej hais tias nag hmo mas haus cawv pem lawv, tab sis yog nws qaug qaug tsis paub hais tias nws mus nws thaum twg lawm. Lawv kuj ho tsis pom pw nram tsev thiab, txawm noog cov phooj ywg zom zaws hais tias puas muaj leej twg pom, los leej twg kuj tsis pom li thiab lawm. Nws twb 8 moos lawm, hnub twb siab tsawv pem tim npoo roob, tshav kub kub Xim. Xim hnov los ua cas tshav kub kub ho tawm vwg lug xwb, ntawm ib sab ces ntaiv hawv, yog lub niag hnub ziab. Xim mam hnov los rua muag saib ua cas nyob rau saud yog tsob niag vaj khaum. Ua cas saib rau saud, vaj khaum ntxoov nyo, nplooj vaj khaum mas ntaus cuag ntxiag. Pw hauv tsob niag qab vaj khaum rawv nris pem los ces niag nreej vaj khaum los ua nreej daws thiab. Thaum no mas Xim tsis tau sawv os, nws tseem pw, niag ntxeev tiaj kum, hnub ziab sab niag tid tuaj. Yog saib saib mus rau saum tsob niag vaj khaum thiab los mus rau saum cov niag nplooj, txawm pheej xav lawm, Npab, qhov no yog qhov twg? Ua cas ho muaj txawv tag npaum li no, kab noog los quaj zeg qees thiab. Es nag hmo yog ua cas ne, kuv ho los pw ntawm no? Mas thaum no mas Xim pheej tseem xav pem neeg pem dab, pem neeg pem dab, xav tom qab mus rau tom ntej hais tias yog ua cas ne. Ub, nag hmo kuv mus haus cawv pem lawv mog, es ua cas kuv ho los pw ntawm no lawm? Yog mam xav mus xav los, ub, nag hmo twb muaj ib tug neeg ib tug phooj ywg los tuav kuv tom laj kab hais tias los pw no sav. Es los tsis txawj txog tsev, kuv nco tau kuv noog nws hais tias mus qhov twg, Es nws hais rau kuv tias nws coj kuv mus nrog nws pw no. Ua cas ho nyob qhov no na? Thaum no mas Xim mam li sawv tsees na, xam ncig lawm, ub, ua cas lub zos ho nyob rau sab pog tid. Me nyuam yaus qw ntsoog nrooj puag nram kwj ha, thiab taug kev tuaj mus liaj mus teb qw zom pes zaws. Tiam sis ua cas Xim ho pw rau sab tim no, nyob rau ntawm Xim lawv lub zos rau sab tid mas yeej muaj ib tsob niag vaj khaum. Tsob niag vaj khaum ntawd mas hauv qab mas yeej dub lug li na, tsob niag vaj khaum loj heev os. Yeej dub lug thiab ib cheeb tsam ntawd ces lawv muab ua qhee nyuj ces yeej do do na, es tshav kub tuaj thiaj li sib ziab ziab kub kub rau Xim. Mam li sawv tsees los mus saib, ub, pw puag tim lawv qhee nyuj hauv tsob niag qab vaj khaum lub niag zos nyob rau sab tid vaj tsev ncees aiv rau sab tid lauj. Xim mam li xam kiag tod xam kiag pem xyov nag hmo ua li cas li lawm lauj, tos nco xwb cia li pw qhov no hnov los lub ntuj kaj li no. Yog nplawm quav dev ntia khiav tid los mus ces pem neej pem dab tid tab sis mas thaum no mas khiav ceev tshaj plaws tshaib plab los tsis nyob qab sab li lawm lauj. Los mus txog tim tsev, Xim niam thiab Xim txiv lawv nrhiav Xim rwg rwg rau ub rau no. Lawv mam nug tias ua cas nag hmo koj cia li mus qhov twg lawm tsis pom koj nrhiav koj ib tag kis hnub no koj mus pw qhov twg lawm na? Peb xav tias ntshe koj mus tuag los ua cas lawm no koj mus pw qhov twg? Xim mam li piav kua muag teev yeem tag lawm, ub, nag hmo kuv nco tau thaum kuv haus cawv li no mas muaj ib tug los mus tuav kuv caj npab mas hais tias coj mus pw no. Ces los mus ua cas ntev ntev mas nws txawm tias mus nrog nws pw lawm no na. Ces dhau qhov ntawd xwb ces kuv tsis hnov li lawm. Ces kuv hnov los nyob puag tim hauv paus qab vaj khaum tid, tshav kub kuv sab plhu no. Kuv mam sawv los ces mim mus quv kuv saib ua cas zos nyob rau sab tim no vaj tsev ncees aiv, ntshe dab muab kuv coj mus pw tid lawm lauj. Dhau ntawd los mus ces Xim txawm cia li rov qab npau suav pom niag Nyiaj Nyiaj rov qab los mus thab Xim sib nrhav sib nrhav lauj. Li ntawm plaub tsib hnub kaum tawm hnub, rov qab los mus thab Xim dua ib lwm. Rov qab los ua txiv laum li qub thiab rov qab los ua nyom pwg thuav li qub thiab no na. Ua cas muaj ib hmo, hmo ntawd ces lub ntuj kaj tag kis, hmo ntawd mas los nag xuab xuav thiab. Tag kis Xim niam sawv los mus ua hauj lwm, qhib nraum zoov, thaum no mas twb pom kev lawm os. Mas sab khau twb tau li ntawm tsib rau xya yim lub hli thaum uas Xim mus pam tuag tom Nyiaj los na, es tag kis pom Nyiaj txhais niag khau thiab txhais niag thom khw nyob nram dab tsheb na, mas Xim yeej muab pov tseg los mus ntev tau li ntawm xya yim lub hli lawm na. Ua cas tag kis ntawd los nag txuj xuav thiab, Xim niam sawv los mus ua tshais, ua cas txhais niag khau ho nrom kuv ntub ntub qia neeg ntsuav thiab los mus dob txhais niag thom khwm thiab qia neeg ntsuav nyob rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd. Ces Xim niam txawm qw Xim os, Xim, Xim, ua cas zoo thaum mus ncaws npam xwb os, thiab txhais niag khau qia neeg tag npaum li no tsw lwj tag npaum li no, tsis muab pov tseg tsis muab coj mus ntxhua, tsis muab khaws cia, es muab pov ntawm no qia neeg tag npaum li ko na. Xim tsis paub dab tsi li thiab, qw qw qw. Ces Xim niam txawm muab nqa coj mus tso rau tom tsev tawm, nws xav tias ntshe Xim sab no na, ces txawm muab txhais niag thom khwm thiab txhais niag khau ntawd nqa coj mus pov tom tsev tawm. Txawm cem cem na, ib chim Xim sawv los, ces nws txawm cem Xim os, Xim, koj txhais niag khau na, ua cas paub thaum ncaws npam xwb ncaws txhais niag qia neeg tag npaum muab coj los pov ntawd tsw lwj ntxiag, kuv muab coj mus pov tom tsev tawm lawm, mus muab ntxhua na. Xim tias npab, kuv twb tsis muaj khau mog, ua cas kuv niam ho hais li ntawd. Xim mam mus saib, mus rau tom tsev tawm, ub, txhais niag khau ntawd twb yog Nyiaj txhais niag thaum ub Nyiaj ncaws npam, es nyob saum dab tsheb, Xim twb muab pov tseg lawm sav, ua cas ho los nyob ntawd. Tsis tau luag li thiab lauj, thaum no ces cia li rov qab khaws nkaus ces yuj liag puag nram kwj ha xwb. Rov qab ua neeb kho Xim thiab ua neeb caiv Xim dua. Hloov npe tas los pheej rov qab pom sib nrho sib nrhav lauj, ces lawv txawm coj Xim tuaj mus ntseeg Vajtswv. Mas txawm cia li pawv thaum ntawd los mus lawm na, ces Xim lub npe tom qab no mas txawm muab hais tias Lauj Room. Thaum muab tis npe li ntawd tag thiab ho mus ntseeg Vajtswv lawm ces kuj ho tsis pom lawm. Mas qhov no mas tsis tau txog hais tias Vajtswv muaj npaum ub npaum no los hais tias neeb mas phem npaum tod npaum tid na, tsuas piav li ntawd xwb. Cia li ntawm Xim ces los mus xaus li qhov no lawm os. Peb ho rov qab los mus piav rau ntawm Nyiaj lawv tsev neeg uas thaum Nyiaj tuag tag ntawd. Ua cas hmo thib peb los mus rau hmo thib plaub thaum muab Nyiaj coj mus pov tseg tag lawm, mas Nyiaj muaj ib lub npas, lub niag npas ntawd mas muaj ntsis qub nyob rau hauv Nyiaj qab txaj. Ua cas muaj ib hmo lawm, thaum no lawv sawv daws twb tsis zov hmo lawm, txog ib tag hmo, cas txawm hnov ncaws ncaws npas ntawm tag no na, poog, poog, ntawm tag. Mloog mas thooj li pheej xuas tes muab lub npas tib npuaj rau hauv av, poog, poog, es nws thawj rov qab los rau ntawm yus tes na, es pheej muab npuaj poog, poog. Nyiaj niam hnov los, ab, Ua cas dab tsi pheej muaj leej niag npas pov puj poog puj poog ntawd leej twg los? Yawg txawm sawv los mus saib, kuj tsis muaj leej twg thiab, npab leej twg ne, rov qab mus pw lawm. Ib ntsis zoj xwb, rov qab los mus muab lub npas pov li qub ntag. Ces thooj li lub niag npas pheej ntog mus dawm tais diav nkhlab rau pem, nkhlab rau nram tsaus ntuj nti. Nyiaj niag txawm qw os, hu, tus twg los kuj ntsiag to, hu, tus twg los kuj ntsiag to. Thaum nws hu mas nres ntsiag zog lawm ib ntsis zog xwb rov qab pheej phov poog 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 ncaws lub npas li ntawd. Mas txawm zoo nkaus li hnov pheej rau ib txhais niag khau ncaws npas pheej khiav kib khlauj kib khlauj rau tod, kib khlauj kib khlauj rau tod, ncaws lub niag npas ncig mus ncig los. Ces Nyiaj niag txawm sawv los mus tawm tees saib kiag ua cas lub npas txawm kiv kiv rau ntawm lub qhov cub no na. Thaum no mas los mus qhib kiag teeb mas tsis pom leej twg li os. Tab sis ua cas lub npas nws tseem kiv kiv, yuav kom kiv ceev ceev kuj tsis kiv ceev ceev thiab. Tiam sis mas zoo nkaus li ib nyuag tig ib nyuag tig li ntawm peb plaub ntxeev ntawm qhov cub ntawd ntog kiag ib nyuag ntxeev rau tom ntej zog. No saib kiag ua cas lub npas kauv pes yeem ntawd ho tsis muaj leej twg thiab. Mus xauj rau lub txaj tod, noog tus tod los tus tod kuj tsis tau sawv. Nyiaj niam poob siab os thiab ntshai tias ub, ntshe niag tsov tom ntawd rov qab los ncaws npas hauv tsev no ntag lauj. Ces lub ntuj kaj tag kis, txawm cuab tib ntxov Nyiaj niam thiab mus rau Nyiaj ib tug tij laug thiab Nyiaj tus niam tij ntawd. Lawv peb leeg txawm muab lub niag npas ntawd nqa mus rau tim nyiaj ntxa, ces txawm muab pov rau tid lawm os. Ua cas ib chim los pw xwb, lig tsawv tab tau ntshe li ntawm 11 moos rau 12 moos sawv daws pw tag, txawm pheej hnov ncaws npas ntawm uas Nyiaj niam lawv qab tsib taug no na. Nyob rau ntawd mas Nyiaj ib txwm pheej sawv ntxov los mus thaum tsaus ntuj sawv ntxov mas yog hmo twg Nyiaj tsis mus ncaws npas ces pheej muaj lub niag npas ncaws ntawd rau sab niag tsag av tom no poog tod. Nws ncaws mus rau tom sab tsag av ces thawj rov qab los, ncaws mus rau tom tsag av ces thawj rov qab los. Ua cas hmo ntawd lawm muab lub niag npas coj mus rau tim ntxa tag lawm na, tab tau li ntawm 11 moos ntawd. Nyiaj niam txawm hnov ncaws poog, ncaws kiag ntawd mas raug kiag mas nrov toog tid, mas hnov kiag kib khaub kib khaub kib khaub, yog rau khau ncaws npas ntag. Poog ntawd rov qab nrov poog tid thawj kiag los. Npab, ua cas tsaus ntuj tsam no leej twg pheej tseem tuaj ncaws npas ntawd na? Cov niag me nyuam nruab zej nruab zog pob, ua cas tsaus ntuj tsam no ho tsis mus pw, pheej ncaws npas no ua dab tsi los? Mloog, nraum zoov ho tsis taws teeb li thiab, nyob rau hauv tsev ces taws teeb. Txawm los mus taws teeb ntsa iab rau hauv tsev, kuj ntsiag to lawm, rov qab mus pw ib ntsis zoj xwb rov qab ncaws no na. Nws ncaws mas tsis ncaws nrawm nrawm no, nyob poog, hnov nrov toog tid ntsiag to ib ntsis, rau khau kib khaub kib khaub kib khaub rau pem, rov qab nrov poog toog tid thiab. Ces Nyiaj niag tij laug txawm hnov, ua cas leej twg pheej tuaj ncaws npas ntawd ne? Niag tij laug txawm qw ib suab, leej twg? Ua cas tsaus ntuj tsam no pheej tsis mus pw pheej tuaj ncaws npas puj poog puj poog ntawm ko, tsis mus tsaug zog na, leej twg? Txawm ntsiag to lawm. Los mus rau thaum yuav kaj ntug ces Nyiaj niam tij txawm sawv los ua tshais. Ua cas nws tsis tau luag mus tso zis nraum zoov thiab nws yeej ntshai, sawv los mus ua tshais. Ua cas txawm hnov qhib lub qhov rooj hoob nab ib nyob tsis deb ntawm qhov rooj uas lawv tsev loj xwb, txawm qhib qhov klaj, lub niag qhov rooj mas qhov rooj xam kas xim xwb na. Ces thaum qhib nrov ces nrov klaj no. Ua cas txawm hnov lub qhov rooj ntawd nrov klaj tag nrho, hnov los mus rau dej na. Nyob rau hauv lawv lub hoob nab hauv mas ib lub thoob dej txij nkaus li dua, mas lawv nqus dej tso rau hauv xwb os. Ua cas txawm hnov rau dej plig plog plig plog, tsis tsuag tsis tsuag tsuag hoob nab li ntawd. Nws tias ub, ntshe leej twg tuaj siv peb lub hoob nab ho nrov tag nrho li ntawd, rov qab muab lub qhov rooj kaw klaj rau. Ces txawm hnov thooj li los mus rau ntawm lawv lub qhov rooj, mas Nyiaj niam tij saum ntawm qhov cub los rau lub niag lauj kaub mov tsuj mov nraum qhov cub cig lub lig. Hauv tsev mas taws fais fab ntsa iab, tiam sis mas nraum zoov thaum ntawd peb Hmoob mas yeej tseem txuag txuag fais fab ces nraum zoov mas tsis taws fais fab li na. Ua cas txawm hnov thooj li rhais ruam rhais ruam tom hoob nab los mus nres nkaus ntawm qhov rooj lawm na. Ntsiag to ntawd. Mloog mas thooj li xuas tes tib thawj lub qhov rooj, lub qhov rooj mas muab liaj lawm. Tab sis hnov no qheb, qheb, thawj li tib thawj. Nyiaj niam tij saib twb ywm ntawm qhov rooj, thaum no yeej ntshai lawm thiab lauj. Ua cas ntsiag zog rov qab ib nyuag thawj. Lawv sawv daws ib cheeb tsam qaib los qua zom pes zaws thiab, lawv sawv daws los kuj yeej sawv zom pes zaws lawm thiab. Cov los phov vaj phov tsev tsuav zaub npua, phom ub phom no yeej nrov nqaj pem toj li. Yawg niam tij txawm hu ib suab tias, Leej twg os? Ntshiab tog. Leej twg? Ntshiab tog, tsis hnov hais lus lawm. Ces Nyiaj niam tij txawm zaum twj ywm saib seb puas muaj dab tsi nrov. Ua cas tos nws nco xwb txawm pom dawb lias ntawm cov niag taw ntsa xov mus kawg rau saum no na. Mas nyob rau ntawm cov niag taw ntsa mus kawg rau saum cov niag tw nqeeb saum na, Nyiaj lawv lub tsev mas vov nqeeb xwb os. Ho los mus rau cov txiag thiab ib txhia kuj yog txiag kaw xov tav toj, thiab qhov chaw kuj ho xov ntsug. Thiab rau ntawm tus niag qhab tsev rau saud txawm khoom nyuag qhov loj tsawv thiab. Ua cas tos nco Nyiaj niag niam tij txawm cia li pom dawb lias ntawm qhov rooj rau saum toj saud. Pom dawb lias xwb tos nco lub niag npas cia li nrov paum rau tim niag taw rooj tim na, pov saud loj ntag lauj. Lub npas kuj tsis yog me thiab, loj thiab na. Xyov ua cas nws cia li muab txiv kiag saud los dawb lias cia li nrov paum rau tim qhov rooj thiab cia li nrov tauj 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 los mus rau tom qhov cub tsim tsawv no lawm. Nyiaj niam tij cia qw suab hlo tam sim ntawd nrov vuag mus rau tom txaj, Nyiaj tij laug sawv tsees los thiab Nyiaj niam kuj sawv zom zaws, cov niag me nyuam sawv daws sawv zom pes tsawg tias ua cas. Nyiaj niam tij cia ib ce tuag tag mus kauv kiag pas lawm. Lawv mam sawv los mus saib, ub, ua cas lub niag npas nag hmo ntawd twb muab xa mus pov rau tim ntxa lawm mog, ua cas ho muab pov rau ntawd no ntog rau ntawd thiab. Lawv ntshai kawg, Nyiaj niam tij ces mob ib tawg hnyav li hnyav. Tag kis xwb lawv txawm muab lub niag npas ntawd nqa thiab nqa xyab nqa ntawv mus hlawv rau tim ntxa, muab lub niag npas pov rau tid lawm thiab os. Mas twb dhau los mus thiab ntshe tag tsam li ntawm ob lub hlis los mus rau peb lub hlis ntawd. Muaj ib yawg nyob rau peb lub zos thiab, yawg ntawd mas lub npe ua Qham no. Ces yawg thiab Nyiaj nkawd mas muaj ntsis sib swm tsis tsawg thiab. Yog dhau ntawm Xis lawm ces yog Qham lawm xwb os. Ua cas muaj ib hnub hmo ntawd twb ntshe li ntawm 10 moos rau 11 moos lawm, ces Qham txawm mus tham Qham tus hluas nkauj, mas nkawd nyob rau ntawm tog tsev uas ntawm qhov rooj maum 10 ntawd na. Nkawd txawm zaum rau ntawd sab nraum zoov os, sib sib tham nyob rau hauv tsev taws fais ntsa iab thiab, tiam sis ntawm qhov rooj ces tuag nti. Ces niag hluas nkauj txawm tias, Koj nyob no kuv mus ib pas dej tso. Ces niag hluas nkauj txawm lem fias nkag mus rau hauv tsev lawm, ho Qham txawm zaum rau ntawm qhov rooj ntawd. Ua cas tos nco pom dawb lias pem kaum tsev pem los no na, dawb lias pem los ntag. Ua cas saib kiag yog lub niag npas cia li do do pem kaum tsev pem, pem niag kwj tsev pem raws los mus rau ntawm Qham ko taw. Thaum ntog pem los mas Qham xav tias ntshe yog cov niag qaib los puas niag os nkag pem los pob los ua cas. Ua cas thaum ntog lam los mus ze kiag rau ntawm Qham los mas saib kiag ub, yog lub niag npas sab. Mas lub niag npas mas ntub ntub nag ces muaj ntsis qub twb tuaj pwm tsis tsawg los, twb ho laus laus lawm thiab. Yuav kom laus tag tag kuj laus tsis tau tas, tab sis mas pa tsis tshua puv lawm na, niag pluav txoj pluav txes, cia li ntog plij plhauj plij plhauj plij plhauj los rau ntawm Qham ko taw. Kav kiag teev saib, yus lub niag npas mas twb lub niag ntub dej raws ho qias neeg ntsuav li. Yog kav kiag teev mus rau pem kaum tsev pem, kuj tsis pom leej twg. Tib plhaw mus xauj kiag pem qaum tsev thiab los kuj tsis pom leej twg thiab. Qham ib ce tuag tag nrho lawm ces xav kiag tias ntshe yog niag Nyiaj ntag lauj. Mas thaum no lawv yeej hnov tias Nyiaj mus hem hem Xis thiab, los mus rau tom uas Nyiaj lawv lub tsev los Nyiaj pheej los mus phov tom tsev thiab, ces yeej ntshai heev li os. Niag hluas nkauj twb tsis tau tuaj hauv tsev tuaj ces Qham cia li ncaj qha qhib kiag qhov rooj ces nkag plho rau hauv ntsej muag tuag tag. Niag hluas nkauj tias ua cas? Qham tias hu, xyov cas nyo nyo cia li muaj ib lub niag npas ntog pem qaum tsev pem los mus rau ntawm kuv ko taw, kuv xav tias ntshe yog os no, kuv kav teev saib cas yog lub niag npas tiag. Niag hluas nkauj tias pom tiag mas. Qham tias tiag lauj. Nkawd tawm tuaj mus kav kiag lub niag teev, kav teev rau lub niag npas. Lub niag npas nyob lub niag pluav txes ntawd tiag na. Tsis tau luag li lauj, ces txawm muab qhov rooj kaw rau, nkawd mus nyob hauv tsev. Koj los ntshai kuv los ntshai thiab, Qham yuav los mus tsev los kuj tsis tau luag lawm. Ho yuav nyob thiab los thaum no ntshe niam txiv ho yuav cem thiab. Nyob ib ntsis zoj xwb ces niag hluas nkauj niam thiab txiv txawm los hais tias kom pw, tab sis mas txawm piav piav li ntawd ces tsis tau luag los. Ces hluas nkauj txawm kho chaw hauv hluas nkauj lub tsev rau Qham pw lawm os. Ua cas tag kis sawv los ho tsis pom lub npas lawm. Mas tag kis mas kuj sawv ntxov tsawv thiab na, ua cas los ho tsis pom lub npas lawm. Dhau los thiab ntshe muaj thaj tsam li ntawm tsib rau los xya yim kaum hnub tom qab no xwb os, mas muaj ib tag kis sawv ntxov ntxov ntshe li ntawm 5 moos ntawd, ces Qham txawm sawv mus tso zis no na. Mas sawv daws yeej sawv zom pes zaws lawm, Qham txawm sawv mus tso zis. Ua cas hnov ncaws lub npas ntag nrov plhauj tsis deb tom Qham lawv tog tsev, nrov plhauj ncaws li lub npas uas tsis muaj pa na, nrov plhauj tod. tog nco xwb Qham tseem tso tso zis lub niag npas ntxiv li no plhaub ntawm Qham ib sab ntawd, noj ntog los mus rau ntawm Qham tsis deb ntawd xwb lawm kav kiag teev ua cas lub niag npas qub ntag, mas lub niag pluav txes no ntog ntog los mus rau ntawm Qham ntawd. Yawg ntshai ces yawg txiav zis ntso ces cia li tuam phov ntws los mus rau hauv tsev, ntsej muag tuag tag lawm. Ces Qham no mas ntsib ob zaug rau zaum no. Dhau ntawd los mus thiab ua cas nyob rau ntawm peb qab zog lub tshav npas nrad, mas peb kuj tsis tau pom tab sis muaj ntau leej uas lawv pom lawm na. Ib txhia tej thaum hmo ntuj lawv mus tham hluas nkauj los, uas yuav kom qaim hli kuj tsis qaim, yuav kom tsaus tsaus ntuj kuj tsis tsaus, mas twb lig lawm lawm tav tau li 12 moos rau 1 moos ntawd, mas pheej pom ib tug dub nciab khiav ntawm lub tshav npas ntawd na, khiav ceev ceev puag tod los mus rau lub qhov rooj tod, ho khiav ceev ceev lub qhov rooj tod los mus rau lub qhov rooj tod, mas nws ib leeg xwb no. Nws yeej khiav nws li no thaj tsam li ntawm ob lwm peb lwm cia li pawv lawm. Qhov loj tshaj plaws mas muaj ib yim Hmoob ua ib lub tsev nyob kiag rau ntawm qaum tshav npas ntawd, mas nws lub qhov rai mus rau sab nram tshav npas mas yeej pom tag nrho lub niag tshav npas nrad li os. Mas nws yeej hais tias thaum ib tag hmo, tej thaum mas xiab thaj tsam li xiab 10 los mus rau xiab 7 xiab 8, mas ib lub hlis rau ob lub hlis mas pom no na, hnov poog poog, tej thaum kuj qw tseeg suab nram tiaj nrad tuaj, yuav qaim qaim hli kuj tsis pom. Yog tias ab, ua cas twb tsaus ntuj tsam no, leej twg pheej tseem tuaj mus ncaws npas puag poog puag poog nrad, yog leej twg ne? Xauj ntawm qhov rai mus rau nrad ces yeej pom ntag no na, tub dub nciab ntag. Mas khiav yeej tom lub qhov rooj nkaus tom no mus rau lub tod, nrov poog tod khiav tod los mus rau tom no, khiav li ob peb lwm txawm los mus nres hauv nruab nrab nres ntev thaj tsam li ntawm 15 nas this, ces nyob nyob cia li pawv lawm. Mas yeej keev pom nws pom los mus rau nram lub tshav npas nrad mas ntshe thaj tsam tsis ze 10 zaus los ntshe yeej tshuav tsis ntau lawm no na, nws hais na. Ces yeej txaus ntshai kawg, los mus rau ib zaug thiab thaum no mas ntshe nyias twb tuag los mus tau ntshe li ib lub xyoos lawm os. Thaum nyias tuag tag ces peb sawv daws cov tub ncaws npas ntawd, peb txawm tawg tag thiab tsis muaj leej twg mus sib sau ncaws npas twv nyiaj lawm. Ces los muaj rau ib hnub peb muaj ib niag phooj ywg lub npe hu ua Koob no. Thaum no mas Koob tab tom vwm vwm hluas nkauj. Ces hnub ntawd Koob niam thiab Koob txiv mus rau Koob tsev neeg, lawv tsis nyob tsev tag lawm. Mas Koob lawv lub tsev mas yog ib lub tsev lawj na. Ces Koob tsuas nws ib leeg nyob xwb ces nws tsis tau luag thiab no mas, nws txawm yaum kuv hais rau kuv hais tias kom kuv mus nrog nws tham pem ib hmo, nws niam nws txiv tsis nyob lawm ces kuv mus ua Koob luag pw. Ces kuv mus, kuv txawm hu rau kuv ib niag phooj ywg thiab lub niag npe hu ua Zeb, kuv txawm tias Zeb, hmo no npawg Koob yog ib leeg lawm xwb, yog hu kuv kom kuv mus nrog yawg pw no koj puas mus? Yog mus no ces wb mus pw rau nram npawg Koob es peb mus tham hluas nkauj ib chim peb mam los pw. Zeb tias ub, yog li ko no ces mus los kuj mus tiag, tab sis mas peb muaj ib niag me nyuam aub loj tsawv lawm thiab luaj nkaus li plab hlaub ntawd, pas tas tsheb nyuam qhuav muab luam los duav tag lawm tiam sis mas tsis tau tuag. Es kuv niam tseem hais kuv tias kom muab coj mus tua pov tseg no seb peb puas noj. Yog tias hmo no npawg Koob niam thiab txiv tsis nyob lawm ces yog nej noj no ces kuv muab nqa tuaj rau nram peb ua noj nrad. Kuv txawm tias ub, yog li ko kuj zoo thiab tiag, tab sis mas kuv hu rau Koob tso. Ces kuv txawm hu xov tooj rau Koob, kuv tias npawg Koob, hmo no npawg Zeb muaj ib niag aub tsheb muab luam duav los li ntawd seb puas noj, yog noj no ces kuv hu rau npawg Zeb, npawg Zeb hais tias yog noj no ces npawg Zeb coj tuaj rau peb noj no. Koob txawm tias yog li ko ces coj tuaj coj tuaj, hmo no kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob lawm thiab ces coj tuaj peb ua noj thiab mam li hu ob peb tus phooj ywg tuaj peb sib tham pem thiab sib ntsauv. Ces kuv txawm hu rau yawg lawm, yog li ko ces npaj tuaj na, tab sis mas txuj lom tsis muaj dab tsi li thiab. Ces sib hu sib hu thiab thaum no kuv txawm mus yuav tau cov niag cawv dawb tau peb niag taub cawv ntawd. Cov niag cawv uas yus luag muaj 1 lit 1 lit na, peb mas yeej txom txom nyem os, yuav tsis tau npias haus ces peb haus cawv xwb. Ces peb txawm sib hu sib hu thiab peb muaj thaj tsam li ntawm tsib rau leej cov niag tub hluas ntawd, peb cov niag tub ncaws npas thiab rau ib txhia thiab. Peb mam li mus tseev aub lauj, twb lig lawm thiab ntshe li 8 moos lawm peb mam li mus tseev. Tseev ces pheej tseev pheej haus cawv pheej tseev pheej haus cawv sib zog nrhiav txuj lom thiab ces ntshe twb li ntawm 11 moos ntawd mam li tseev tau, peb mam li pib noj na. Mas thaum peb nyuam qhuav ua xwb mas peb hu rau ib niag phooj ywg, yawg lub npe hu ua Lwm no, yawg tias nej kav tsij ua na, kuv mus tham kiag kuv tus hluas nkauj tso kuv mam li los. Ces peb hu rau yawg mas yawg tias yuav los lawm lauj, yuav los lawm lauj. Los mus rau thaum ntawd lawm twb tas li ntawm 11 moos ntawd, peb twb ua siab. Ces peb noj mas twb hu rau Lwm os, Lwm tias kav tsij noj, Lwm twb yuav los lawm, ces peb txawm noj. Peb twb haus ntshe li ob zeeg cawv los rau peb zeeg cawv ntawd. Ces muaj ib yawg yeej tsis tuag ywm thiab, yawg txawm tias, Ub, haus cawv li no mas nco thaum Nyiaj tseem nyob kawg yog. Nyiaj mas yog tias haus cawv li no mas peb mam lom zem ntws xwb lauj, yawg mas nyiam tshaj plaws ib sij txhob ib sij txhob. Rau qhov peb haus mas peb haus muaj ntsis qeeb os, ho peb niag npawg Nyiaj ntawd thaum nws nyob mas haus cawv li li hiam na. Xaus kiag tod xwb mas kom pib loo tom no mas ib sij ib lub ib sij ib lub li na. Yawg txawm tias, Ub, yog Nyiaj nyob mas tsam no ntshe peb twb qaug tag lawm yog. Yawg txawm piav li ntawd, peb kuj tsis nco qab ntshai dab tsi li thiab. Sawv daws niam sib tham zom pes hais tias, Ub, nco thaum yawg tseem nyob thiab, peb tseem nco ncaws pob mas peb mus haus cawv qhov no qhov no mas lom zem kawg, tab sis los mus rau thaum no yawg tsis nyob lawm ces peb sawv daws cov ncaws pob los txawm cia li tsis tshua ua ke thiab twb tsis tau sib ntsib ntev lawm thiab. Txawm pheej tham li ub tham li no ces pheej nroo txog yawg no los mas. Ua cas peb tseem haus cawv qub cia li tom tom hauv qab lawm. Peb xav tias ntshe yog niag phooj ywg mus tham hluas nkauj ntawd nws los no, mas yeej hnov los mus nce ntaiv ntag na. Tus taw ntaiv mas nyob rau tom ntej zog, hnov nce kiag tus taw ntaiv ntag, kloog kloog kloog. Yeej tsev yeej nrov qib qej ces niag tsev uas lawj thaum ntawd mas yeej ua tsis tshua khov thiab ces nce niag taw ntaiv mas lub niag tsev yeej hnov ua ua zog na. Kloog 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 los peb tias, Ub, yawg los lawm lauj. Peb txawm haus cawv zom pes zaws thiab ua cas cia li nce kiag los mus rau ntawm qhov rooj ntawd, siab tau rau ntawm qhov rooj ntawd. Ces npawg Koob txawm hu kiag yawg lub npe hais tias, Los lawm los, peb niag qhov rooj mas yeej tsis liaj os, qhib qhov rooj los hauv no, peb tos koj ntev lawm lauj. Ua cas ntsiag to ntawm qhov rooj thiab. Txhob muaj muaj plhus na, kav tsij los hauv tsev tsam no peb qaug tag lawm na. Nqaij tseem tshuav na, kav tsij los noj tsuag tsuag, los peb muab koj mus rua cawv. Los cas ntsiag to thiab. Peb sawv daws hais lus mas peb yeej luag ib tsaug luag ib tsaug, thaum niag qaug cawv lawm ces tsis muaj qab tsis muaj hau li yeej txaus siab luag no mas. Ua cas txawm los mus ntsiag ntawd ntshe thaj tsam li ib nas this ntawd tsis pom yawg los li. Ces kuv txawm mus qhib qhov rooj ntag, lawv txawm txib kuv tias mus qhib qhov rooj seb yawg los. Kuv txawm mus rau ntawd qhib kiag qhov rooj, saib sab nraud ua cas ntsiag twb to xwb, tsis pom dab tsi hlo li. Ces niag tsev lawj mas nyob rau sab nraud yeej tsis muaj dab tsi nkaum na, yeej muaj ib qho nyuag dav tsawv ntshe li 1 mev ntawd los mus ua rau qhov niag yim khav ntawd kom tau ncig mus ncig los ntawd xwb. Ua cas ho tsis pom leej twg li thiab a? Twb los mus xaus rau qhov no lawm tiag mog, ua cas ho tsis pom a? Txawm muab qhov rooj rov qab qos rau. Kuv txawm rau lawv tias tsis pom ne a, lawv tias txhob dag dag mas kuv hais tias tiag ho. Mas thaum no mas twb tsis nco qab ntshai tias tsam yog dab na. Lawv txawm tias, ntshe yog hnov tias peb haus cawv li no yog los mus xauj pom cawv no ntshe yog maj mam ua nchiag taw rov qab lawm pob, niag tsov tom ntawd. Yawg txawm ntho nkaus xov tooj hu rau yawg na, hu kiag rau yawg ua cas yawg ho tseem nyob pem hluas nkauj thiab. Es tus los ntawd ne, yawg tias xyov a, yawg tsis paub. Peb pheej xav tias ntshe yawg dag xwb no na, pheej sib cav zom zaws tias txhob muaj muaj plhus kav tsij los. Yawg tias yawg tseem nyob pem hluas nkauj tiag, peb hnov hluas nkauj hais lus ntawd thiab na. Ib ntsis zoj thaj tsam li ntawm 5 nas this xwb rov qab hnov nce hauv los dua thiab lawm. Kib kloog kib kloog kib kloog nce tus taw ntaiv ntag kloog. Ub, yawg los lawm lauj. Ces kuv txawm tuam phov ntawd khiav khiav mus nyob tom qhov rooj nyas twb ywm tod, nws los mus nres nkaus ntawd qhib plho seb puas yog nws os. Ruam tsis ruam tsis nco qab xav dab tsi li na. Ces kuv txawm maj mam ua nchiag taw tsuag tsuag mus nres nkaus ntawm ib sab qhov rooj ntawd. Ua cas ib hnov los mus nres nkaus sab nraud lawm thiab ntag. Ntsiag twb ywm nraud. Kuv mloog twj ywm xauj ntawm qhov tsev ntawd mus rau nraud, los cov niag qhov tsev xov muaj ntsis ntom thiab tsis pom dab tsi li. Kuv txawm qhib plho qhov rooj saib, ua cas ho tsis pom dab tsi li thiab npab. Twb nce los mus txog qhov no lawm tiag na. Kuv txawm ntshai ces kuv muab qhov rooj qos nkaus rau ces kuv tuam phov ntws los mus rau tom pab yawg lawm na. Tias hu, lawv tias pom leej twg? Lawv tias tsis muaj leej twg ntag, kuv tias tiag ho. Mas lawv pheej xav tias ntshe kuv dag lawv thiab. Ib yawg txawm mus xauj kiag los kuj tsis pom leej twg thiab, pab leej twg ne, pheej tuaj mus hem peb li no. Ces sawv daws txawm pheej qw zom zaws tias txhob muaj muaj plhus na, tuaj hem peb dim os. Ib ntsis hmo no peb muaj ntsis qaug cawv thiab yuav mag lam fwj lawm, txawm pheej qw li ntawd na. Ces ib ntsis zoj xwb thaum no ces niag phooj ywg uas tham hluas nkauj pem yawg los ntag lawm, tas li 12 moos tshuav lawm ces yawg los. Ua cas yawg los mus txog rau tom ub saib rau ntawm peb tus taw ntaiv ntawd mas yawg hais tias muaj ib tug sawv hauv qab lawj hauv no na, kiag ntawm tus taw ntaiv no, sawv tub dub ncia ntawd kuj ho tsis nce rau saud thiab. Yawg tias ub, pab yog ntawd ntshe tuaj mus tso zis ntawd xwb ho, qaug cawv lawm ces tsis mus tso zis kom deb, cia li txhuav zis ntawd taw ntaiv ntawd mas ntshe tag kis yuav tsw zis laus heev lauj. Yog hais li ntawd mas yog los txog rau tom ntej ces yawg txawm mus txhuav zis rau nram ntug hav khaub. Ua cas yawg tso zis tag tig rov qab los mus saib ntawd txawm tsis pom lawm. Yawg xav tias ntshe peb ib leeg twg mus tso zis ntawd nce rov qab los rau saud lawm. Yog los txog yawg txawm kib kloog kib kloog los, peb mloog twj ywm seb puas yog yawg los tsis yog. Ua cas los txog ntawd xwb xuav xuav lawm, ub, yog yawg lawm sav. Yeej nkag los mus rau hauv peb, yawg txawm tias nej pab no na, haus cawv me ntsis me ntsis no xwb mus tso zis tsis mus tso kom deb, cia li txhuav zis ntawm taw ntaiv ntawd leej twg? Peb leej twg kuj tsis tau mus thiab lauj, peb txhua txhua tus kuj nyob txhij nyob txhua ntawd. Peb tias ab, nim muaj leej twg na? Yawg tias txhob dag dag, kuv los txog ntawd na txhuav zis ntawm taw ntaiv ntawd na, kuv nyob rau ntawd ntsia ntsoov ntawm no seb dub nciab txhuav zis ntawd. Peb tias tsis muaj pob, peb pab no tsis muaj leej twg tawm mus nraum zoov lawm. Yawg tias txhob dag dag, tawm rov qab mus saib, qhov chaw ntawd kuj tsis ntub thiab. Ab, yog li ko yog leej twg? Ntshe muaj tub sab, txawm xav li ntawd na. Ces qhov rooj los peb txawm tsis nco qab liaj li thiab, niag tawm tawm mus tso tso zis mus mus los los thiab ces qhov rooj tsis nco qab liaj li thiab. Yawg los txog ces peb txawm muab yawg txhaus cawv mus txhaus los sib thab sib thab, tseem nyuam qhuav piav tias peb tseem nyuam qhuav piav piav pas tas hais tias yog npawg Nyiaj nyob mas npaum ub npaum no nco yawg kawg no xwb ces ua cas sab nraud qhov rooj cia li qhib plho na, mas yeej tsis hnov nce ntaiv li os, lub qhov rooj mas nws qhib los mus rau sab hauv tsev. Tiam sis mas thaum koj muab tso plhuav qos rau ces nws rov qab qos nkaus rau lawm. Ua cas tos nco xwb lub qhov rooj cia li qhib plho qeb no ntag, lam cum nriag mus rau sab nraud, tsis pom dab tsi li thiab. Khoob ntshis ntawd xwb ua cas tuaj kiag ib nthwv cua tom qhov rooj tuaj txias zias tsw tsw lwj tshaj plaws li na. Hmo no ces thiaj li pom tim ntsej tim muag, tsis pom tim ntsej tim muag tab sis hnov kiag ntawm qhov ntswg na, ua yog kuv raug. Ib txwm mas hnov lawv piav tias Nyiaj pheej rov qab los mus thab tus pem li ub no mas kuv tsis ntseeg thiab os. Tab sis hmo no ces peb piav piav li no ces qhov rooj qhib nto qev ces cua tuaj fiv lawm tod tuaj ces tsw lwj tshaj plaws, sim neej no tsw npaum ib tug tuag dai ncuv tiag tiag li lauj. Ces peb ces sawv daws sib ntsia zom zaws ces sawv tsees ces muab qhov rooj liaj nkaus rau ces peb tsum niag mov ces peb cia li tsis ntsaig li ces peb nrov vooj nkag tag nrho rau hauv peb niag npawg Koob txaj tib pob thooj hauv li lawm lauj. Peb muaj zaum twj ywm hauv, ua cas ntsiag to, kuj tsis hnov dab tsi phov li lawm thiab. Mas peb ntshai kawg, hmo no ces peb cia li pw tib niag la hauv thaj tsam li ntawm rau xya leej tsw cawv ntxiag yeej tsis ntxuav taws li na. Ho lub niag tsum haus cawv cov niag nqaij aub zaum no ces cia nyob nplawg pem ntiav no ib hmos tag kis. Twb pom pom kev lawm peb mam sawv los tu xwb. Mas txaus rhiab txaus ntshai kawg los mus rau tom qab no thiab lawv kuj yeej tseem pom hais tias, thiab thaum tseem khiav pom, tseem pom khiav nram tshav npas zaum puav zaum puav, tab sis lawv piav xwb thiab hnov lawv hais kuv kuj tsis tau pom qhov ntawd. Dhau los mus thiab kuj cia li ho ntsiag lawm mas tsis paub hais tias xyov nws ua nws li cas li. Nws tsuas los mus nyob hem sawv daws ntshe thaj tsam li ntawm ib lub xyoos ntau ntawd xwb na, kuj ntsiag to tsis pom los lawm. Ib zaj me dab neeg hais tias tub ncaws npas tus ua dab txaus ntshai. Tsuas los mus xaus li no lawm xwb, thov zam txim ntawm tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav peb cov me phooj ywg. Tam sim no nyias muaj nyias cuab nyias yim tag lawm, rov qab muab xav mus rau lub sij hawm thaum ntawd ua cas peb yuav mus xuab tshaj plaws. Quav npas mas quav tiag tiag li lauj, quav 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 txog rau qhov niam thiab txiv tsis xav yuav li lawm na. Xawb xuav niam thiab txiv tej nyiaj coj mus sau ncaws npas li lawm xwb ntag, xuab tshaj plaws. Yog txawm muaj ntau tsav ntau yam ho hais raug koj thiab kuv peb leej twg me ntsis me ntsis los los zam txim pub thiab. Qhov loj tshaj plaws thov zam txim los ntawm Nyiaj niam thiab los mus rau Nyiaj cov neeg, tej muam yawm yij dab laug tej kwv tej tij niam tij. Txawm ho tau muab coj los hais li no lawm los thov zam txim thiab na, tsuas hais li qhov peb sawv daws hnov xwb. Ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws pab txhawb nqa los txog lub sij hawm puag thaum kawg nkaus no, kuv Kaus Loos muaj lus ua tsaug tshaj plaws rau cov mloog thiab tus me tswv zaj me dab neeg, thov kom nej sawv daws tus tswv muab tuaj thiab cov mloog luam tsuas ntsib kev vam meej thiab noj qab nyob zoo xwb os mog. Ua tsaug.